Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nan dam maw? Bawipa ṭha. A zungzal in. God is good. All the time. Tu zing caan ah Bawipa nih a kan umpi, a derthawmmi, santlai lomi, tlamtlin lonak in a khatmi kannih vialte hi Bawipa nih a kan umpi i kan phu kan tawk loin thluachuah a kan pek i hi bantukin a ke hram ah mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhatnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tu zing caan ah hi bantukin mipum in online in amah thangṭhat ding in a hmai ah a chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak Bawi Khrih min in Khrihfabu nih nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran a hlei in kan Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dawt. Kan fim ca si lo, kan thiam ca zong si lo, kan hngalh ca le kan ṭhawn kan zeihmanh khi si loin Bawipa nih a kan zaangfah i a kan dawt i tuchun tiang lam a kan hruai. Khrihfabu saduhtha timhtuahnak zong pakhat hnu pakhat lam a tlinter. Bible conference kan i timmi zong Bawipa nih tlam a tlinter i cawn ni lini zan in Pathian bia in a fapa hmang in Bawipa nih a kan cawm. Ningani, zartini, nihnih chung, ninga zan, zarte zan, zan thum chung, cu bantukin a fapa hmang in Bawipa nih a bia in a kan cawm i kan i lunghmui tuk hringhran. Hi bantukin a bia in hrawmṭi dingin thazaang pek dingah a caan sunglawi a kan petu kan rianṭuanṭi hawi kan pastor Reverend Dr. Ken Cung Bik, sorry, oh my God. Ka lam a thi cang nain a nung ṭhan. Reverend Dr. William Khen Chung Bik cungah kan i lawm tuk hringhran i a rak thlahtu Croatian Chin Baptist Church an cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Anih hi Texas lei ah Croatian Chin Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi a si i Laitlang lei a khua hi a thei lomi zaangfahnak tein Nabual a si. Nabual cu nan thei ma? Nan theih ko i cucaah Bawipa nih cuka hmun cun a rak kan hruaimi si. Kan i lawm tuk hringhran. A Bawipa kan ti. Laimi nih kan i ngeihchunmi theologian, scholar kan i ngeihmi si. Chin Christian University ah a hram thok tein a rak kai i cun ca a chim a dih in ca a chim pari huai i atu tiang ah hin cu Chin America ram ah um ko na tein Chin Christian University thazaang pek in cawisangtu dingah a nun aa ṭem chihmi a si. Bawipa nih a aunak, a rian a ṭuannak tampi a kan chim i aa pum bal lomi, a phan bal lomi cu nan i sung ko. Naite ah khan Garrett Evangelical Theological Seminary in doctorate PhD a kan dihpiakmi si. Chin miphun nih atu ah hin CBC USA nih kan i ngeimi The Chin College zong ah hin suttungpi in i bochanmi le kan i zuahmi si. Kan hna ngam ngaingai. Bawipa nih hi bantukin a qualify mi Chin miphun theology le kap in suttung caah Bawipa nih a kan thlahpiakmi si ti kha chim ta ka duh i a Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin sawmtu tampi an um i a caan aa tet tuk nak lakah a kan pek i Bawipa nih damnak in pe selaw nun khuasaunak in pe selaw kan miphun caah in hmang chin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Cun tuchun hi a Bawipa a ṭapeh pawl tampi kan hmu hna, kan i lawm tuk. Zaangfahnak tein a kan pumpi mi vialte kha ZBC member si lomi vialte a kan pumpi mi kan dirpiak ta u. Nan dihlak in chim ahcun sau tuk sual caah nan dihlak in a kan pumpi mi kha hallelujah kan i lawm, kan i lawm, kan i lawm. Kan kan an ṭhu kho cang. Leiba kan i cham ve te ko hna lai. Tuchun hi kan pastor te zong an tling lo i Sia David kha a pu le Arizona ah an fapa te a pu sinah an kalpi ta. Cun kan senior pastor zong kan fapa Cung Ro pastor a rak latu Colorado Lake le Khrihfabu nih nihin hi thlacam piak an tim caah kan senior pa an rak sawm i cucaah Colorado lei cu kan fapa Cung Ro thlacam piaknak ah a kalmi si ti zong khun chim ta ka duh i khual a tlawngmi vialte hna ca zong ah thlacam peng hna usih ti zong ka chim ta ka duh fawn. U le nau hna, tuchun caan ah Pathian bia in, chawva in, hlathiang in, thlacamnak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hmasa bik ah caanṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin ni bantuk ni ceu dawh sunglawi ngai in dam le lawm te nih a kan phanter caah Bawipa min cu thangṭhat um chin ko seh. Cun hika ah nihin bantuk zing ah amah Pathian thangṭhat dingah hika ah rak pummi zumtu nu le pa nan dihlak cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Cun hika i amah pumpak in a rak ra kho lomi rian ruangah maw umnak hmun hma ruangah a rak i pum kho lo i online a rak kan pumpi mi zumtu nu le pa nan dihlak cung zong ah lunglawmnak tampi kan ngei. Cun hi tu bantukin a hlei khun in tunai kha kan pastor zong nih a van chimh cang i lawmnak bia a van chimh cang i kan i lawm tuk hringhran. Cawnpiaktu Reverend Dr. William Khen Chambik Pathian nih a hman cuahmah liomi kan Khrihfabu sin zongah thawngṭha a kan hrawmh caah cungah kan i lawm tuk hringhran. Amah kha tlawmpal te ka van a sinak le a rianṭuannak le Pathian nih a hman ning ka theih tawk ka van chim ve lai ka ti. Pastor nih a van chim dih cang le kai rinh. Amah rak zultu hna kha atu kha ka van zoh hna tikah keimah ka pi le ka pu ka pa le ka khuami zephaimi an si caah tu hi atu i kan cawnpiakmi sayapa zong hi chungkhat pe kan rak si ko hi ka ti le nihin ni thawk cun sulho rualchan kan si cang timi kha ka van cawng ya chih. Cun tu hnu cun chungkhat kan si cang lai timi kha ka van thanh le kan bulletin hi aa thlengmi pakhat man um lo natin chapmi pakhat um i praise and worship karlak ah khan praise and worship hnu ah khan nauthar ca thlacam si lai i associate pastor nih caan a kan hman piak te lai. Atu cu Bible relnak le thlacamnak in kan caan kan van lut hna lai. Bible ka rel dingmi Psalm number 138 a hme pakhat in pathum tiang. Bawipa, nangmah cu ka lungthin dihlak in kan lawmh. Nangmah cu Pathian hna hmaiah kan thangṭhat. Na biakinn thiang hmaiah ka kun i na min kha ka thangṭhat, zeicahtiah na dawtnak cu a fek i zumhawktlak na si. Nangmah le na nawlbia cu a sang bik nan si kha na langhter. Kan au tikah na ka leh, na ṭhawnnak in na ka ṭhawnter. Bawipa thluachuah tham pe seh. Thloka chang he. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian, Nihin bantuk ni ceu dawh zong lunglawmter na kan phakter hlei ah Bawipa nangmah thangṭhat ding ah Bawipa hika ni biakinn thiang ah lunglawm tein ZBC Khrihfabu siseh zumtu Khrihfa vialte aa pum khomi vialte hika hin nangmah thangṭhat ding kan rat tikah Bawipa nangmah ni lawmnak he na kan umpi. Nihin ni caan ah nangmah kan in thangṭhat tik zong ah Bawipa kan lungthin dihlak le kan sining dihlak in nangmah an thangṭha khomi kan si khawh cio nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pe law kan chan kan a hram thawk lai dong tiang na thiang thlarau in kan umpi ko sawh tiah khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi tein kan dir lai i cunawn tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Ka nizan ah rachiatnak ka tak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah lungthlir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Ka nizan ah rachiatnak ka tak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 um kan Pa, na min upatnak um ko. Nauthar caah thlacamnak kan hun ngei ta lai. Min ka chimmi zaangfahnak tein a hmai nan rak chuah ding ah kan sawm hna. Ceu Sang le AA Hlai anmah pahnih sinin Bawipa nih a kan pekmi kan fanu Sarah A zaangfahnak tein hmai chuah ding kan sawm hna. Cun Ngun Ceu, Sui Ṭha, Bawipa sinin anmah nuva sinin kan hmuhmi Ephraim Van Ṭha Lian. Si ahcun Baibal ca ka rel ta lai. Amah cu Bawipa sinin ka halmi a si, tiin a min ah Samuel a sak. Amah cu Bawipa sinin ka halmi a si, a ti. Fale hi Bawipa sinin hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thalbawm khat in a ngeimi cu mi lunglawm a si. Biaceihnak hmun ah a ral kha a tawn hna tikah a sung bal lai lo. Ngakchia cu a zulh awk lam a simi kha cawnpiak law mah cucu a pial tak ti lai lo. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na ṭha tuk hringhran. Ngaihchia chawva le fimthiamnak le cawnnak le thazaang Bawipa kan ruahnak le kan thilti khawhnak nih a caw khawh i a thlen khawh lomi thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin fanu fapa rosung na kan chap chihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin Bawipa kan Pathian na fale a simi Ceu Sang le AA Hlaing sinin na kan pekmi Sarah E siseh, Ngun Ceu le Sui Ṭha sinin na kan pekmi Ephraim Van Ṭha Lian siseh, an nunnak hi nangmah kut ah kan pek. Bawipa Hannah nih a fapa Samuel hi Bawipa sinin ka halmi a si a ti i nangmah kut ah an chanh. Maw kan Pathian Bawipa tu chun zong ah hin na fale nih hin Bawipa nangmah sinah an in halmi a si i Bawipa thluachuah na pek hna. Hi bantukin fanu fapa rosung na chapchihmi hna cungah kan i lawm tuk hringhran. Sarah A le Ephraim Van Ṭha Lian thluachuahnak pe hram ko hna. Nu le pa lawmhtertu an si i Bawipa kan Pathian na biatak chungah a ṭhangmi an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. An nu hnuk le an ei an dinmi an chungah an thlakmi vialte hi an taksa, an thisen, an ruh chungril caah damnak a si i Bawipa thinlung taksa thlarau ningcang tein an ṭhan khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, cumpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin Bawipa luatnak pe hna law damnak in ṭhawnnak in ṭhanter hna law fanu fel fapa fel an si khawh nakhnga nangmah sunparnak langhtertu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, na hlanmi hna nu le pa a simi Ceu Sang le AA Hlaing sinah seh, Ngun Ceu le Sui Ṭha sinah seh, hi an fale hi an hmurka in an ziaza in Bawipa kan Pathian a cawnpiak zia a thiamtu an si i fale caah cawnpiaktu ṭha bik an si i hruaitu ṭha bik an si i anmah nuva hrimhrim in na biatak chungah chia hna law na biatak chungah an ṭhan i cu bantukin an fanu an fapa hna zong hi nangmah biatak chungah an ṭhan ve nakhnga an chungkhar ah nangmah nih lam hruai hram ko hna. Tuchun ah na kan pekmi kan fale Sarah E siseh, Ephraim Van Talian siseh, an nunnak hi nangmah sunparnak ca hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Nan ṭhu kho cang. Bawipa nih hrinnak in chungtel pahnih a kan chapmi cungah kan dihlak lunglawmnak in kan kut beng ta usih. Thlacam hna usih. A kan dawtu a lianngan bikmi kan biakmi kan Pathian, atu zing ni khua ceu dawh zong na kan hmuhter, na kan phakter ṭha caah ka Pa kan i lawm i na min kan nan thangṭhat ko. Ka Pa tu caan zan zongah minung mah vialte hi ka biakinn khat in ka Pa nangmah thangṭhat dingin kan nunnak, kan caan, kan thinlung, kan ruahnak, kan ziaza, kan zeizong te hi ka hmun ah kan rak i pumpe i ka Pa na hmaika ah kan rak i pek chan cang. Hi ka Pa kan i pumpeknak hi rak kan cohlan piak law thlu kan chuah piak ko. Ka Pa cu lawng si lo, nitin tuan kawl khawhnak na kan pek i kan hmuhmi chawva chungin kanmah le lungkhiahnak le kanmah le siantawk cio in cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, building ca le mission ca le New Life ca in siseh, thlaithar le lawmman in siseh, a phunphun in ka pa na hmaika kan rak chuahpi. Hi kan chaw kan va hi a tlawm a tam ah a tlawm a tam in aa lawmmi si loin hi chawva hi ka pa thluachuah na pek i cu thluachuah na pekmi a theipar cungah aa lawmmi kan si khawh nakhnga ka pa a let tampi in thlaw rak kan chuahpiak ko. Ka pa tuni chun kan chaw kan va, kan thinlung, kan ruahnak, kan caan, kan pum kan rak i pekmi vialte hi na sinah kan chan. Kanmah duhning in si loin ka pa nangmah duhning saram ko seh tiah a kan khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawm tein thla ka cam ka pa Pathian. Amen. caan ṭha, ka caan ṭha bik na khuakhannak. Cuca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. A caan ah muihnak hurkuang chung na ka hruai. Nang cu ka lam ca meiinn na si nakhnga. A caan ah thlichia ti lenglang na ka hruai. Nang cu ka himnak lungpi na si nakhnga. Ka caan ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cuca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. A caan ah khuaihli tiin na ka cawk, zeizong ngeitu bawi na si kan hal nakhnga. Kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah ka herhmi theitu na sinak an langhter. Ka caan ṭha dih na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cuca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Cuca zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi te a cathiang rel ding ah kan hmuh Johan kuat khat ngan pahnih a hme 12 in khan rak si lai. Kan hmuh hna cun rel hna usih. Ka dawt le hna nan sualnak cu Khrih min ruangah ngaihthiam nan si caah hi ca hi kan kuat hna. Pa le hna nan hngalh caah nan sinah hi ca hi ka ṭial. Tlangval hna, nannih nih miṭhalo pa kha nan tei caah hi ca hi kan kuat hna. Ka dawt le hna, Pathian kha nan hngalh caah hi ca hi kan kuat hna. Pa le hna a hramthawk tein a ummi kha nan hngalh caah nan kuat hna. Tlangval hna, Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian. Kan i lawm tuk hringhran. Kan sualpalnak le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak, kan derthawmnak rel cawk lo na kan ngaihthiam. Kan phu kan tawk loin na kan cawi i thluachuah na kan pek i na kehram ah Bawipa rat in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah Khrihfabu nih miphunpi nih na kehram ah kan ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Bawipa, Thiang Thlarau cawlcang hram ko tiah kan in sawm. Kan miphun le kan ram caah thla kan cam. Kan ram cu a hrum ai cuahmah cang, a hrum ainak in kum 70 a si cang. Maw kan Pathian Bawipa, ralkap hna nih anmah ṭhutdan a feh khawh nakhnga Mifim mithiam tam tuk an tlaih hna i thong an thlak hna i tarnu tarpa an thah hna i ngakchia fapawi an thah hna i Bawipa inn tam tuk mi an duah cang. An zeite i poi lo. An ven dingmi an minung pawl veng loin humhak loin harnak a petu dirhmun ah an si. Maw kan Pathian Bawipa kan zangfah hram ko. Ralbawi hna an thinlung ah bia a chim khotu cu nangmah lawnglawng na si. Bawipa an thinlung an thleng i an lung an ṭhum i mipi kudah nawl ngeihnak an pek i kan mipi nih kan rampi nih a herhmi federal democracy a chuah khawh nakhnga maw kan Pathian Bawipa kan zangfah hram ko. Kan Chinland cozah zong thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan in sawm. Chin miphun vialte a funtomtu an si i Bawipa kan Pathian Chin miphun lungrual tein a dirpi i Bawipa Mah tein i uk in Bawipa mah tein tlang i tlak in cuticun kan rampi an hruai khawh nakhnga lam hruai hram ko hna. Kan ralkap hna zong thluachuahnak pe hna law Bawipa an nunnak pakhat te an ngeimi miphun caah thap in Ram caah rian a ṭuanmi kan ralkap vialte zong thinlung ṭhawnnak le taksa ṭhawnnak pe hna law Bawipa hnangam daihnak pe hna law Bawipa nangmah bochan bu tein ram le miphun ca rian a ṭuantu an si. Miphun a luattertu an si khawh nakhnga kan ralkap vialte zong thluachuahnak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, atu caan ah khual a tlongmi kan pastor te hna thawk in kan chungtel tampi an um i an khualtlawnnak ah nangmah nih umpi hram ko hna. Pumpak cio veng hna law Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuam hna law Bawipa nangmah sunparnak langhtertu an si cio khawh nakhnga le dam le lawm tein le thluachuahnak tampi he in an phan ṭhan cio khawh nakhnga lam hruai hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, kan umnak kan ram cozahpi zong thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan pu, kan President Pu Biden le a cabinet vialte thluachuahnak pe hna law White House ah ṭhumi vialte, Congress ah ṭhumi vialte thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, Nikhat hnu nikhat, zarkhat hnu zarkhat in thimnak ding kan in, kan i naih cuahmah cang. Tukum zongah Bawipa America rampi himtertu le a hruai khotu thim a si khawh nakhnga zong nangmah nih kan umpi hram ko. America ram pumpi ah Bawipa na kut kan sampiak law. Terrorist kut in kan himter law Bawipa kan Pathian. Kokek harnak in kan himter hram ko tiah kan i sawm. Ram pumpi hi Thiang Thlarau ṭhawnnak in khahter hram ko tiah kan i sawm. America ram a ummi Chin miphun vialte zong nangmah an ṭihmi miphun kan si. Kan umnak kan khua le kan state cio ah Bawipa thluachuahnak phortu a kan ser hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin Khrihfabu cungah damlonak in inn ah aa kuahmi, a kum in a thla in aa kuahmi tampi an um. Maw kan Pathian Bawipa, nangmah nih umpi hram ko hna. An zawtfahnak cio in an damlonak sibawi te nih an thlopmi hna vialte zong thluachuahnak kan pek piak law an damlonak an zawtfahnak chungin na aw an thei i na hmai an in hmuh i Bawipa nangmah he bia an i ruah chinchinnak a si i Bawipa an taksa zawtnak in tuar hmanhseh an thlarau a ṭhawn chinchinnak a si khawh nakhnga Cathiang nih ka taksa cu zor hmanhsehlaw ka thlarau cu a ṭhang chin lengmang a ti bantukin nangmah he an i pehtlaihnak a thuh chin lengmang nakhnga zong Bawipa na aw theiter hram ko hna tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa, sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong thluachuahnak pe hna law fimnak chap chih hna law cu bantukin Bawipa sibawi tampi kan pe law engineering tampi kan pe law na rianṭuantu ram hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga nangmah ṭihzah bu tein an ṭhan i sianginn an kai i an sianginn hmaihngaltertu le miphun hmaihngaltertu nulepa lawmtertu Bawipa kan Pathian bochan awk tlak hman awk tlak fanu fapa a ser hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa state dang ah pawcawmnak ding cai rian a ṭuanmi arzuatnak a ummi le sushi tuahmi thingthei anak ah rian a ṭuanmi vialte zong Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hram ko hna. An rianṭuannak hi na hmai an in hmuhnak, na aw an theihnak, nangmah he an i tonnak a ser law an pawcawmnak ding caah thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, khua chungah rian a ṭuanmi vialte, dawr a tuahmi, Bawipa kan Pathian company kip ah rian a ṭuanmi vialte nangmah nih umpi hna law Bawipa an rianṭuannak hi nangmah he bia an i ruahnak hmun an thluachuah hmuhnak hmun na hmai an in hmuhnak ah ser law cuticun chungtel vialte nih peknak ah le nangmah thangṭhatnak ah le thluachuah relnak ah an ṭhannak hmun ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. Tuchun zongah Bawipa kan Pathian hi vialte na fale nih mipum in siseh online in siseh kan rak ra i Bawipa hla thiang le thlacamnak le chawva le na biatak in kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan nunnak ah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu le damnak le Bawipa miphun a damtertu a luattertu a thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm taktak si. Hakha Lungbiak innpi kan Khrihfabu nan vun ka ngeihter ruangmang. A hlei khun in mino hna kan ram le kan miphun sersiam caan a si ti hla thiang nan sak bantukin a biapi ngaingai. Nizan bak ah khan nan theih cio bantukin Iraq nih Israel cu rocket le bom tampi na kah. Iraq sorry Iran nih Iran cu vawlei cungah nuclear tambik a ngeimi si vawlei ralpi pathumnak hna chuak lai maw ti hna mi tampi nih an ti. Israel Wanci Chau Netanyahu nih bia chim a thinphang lo. Zeicahtiah America ah unau kan ngei, bawmtu kan ngei, Europe ah bawmtu kan ngei a ti. Kan miphun sersiamnak zong ah hin a taktak ahcun ramleng ah hin thazaang um. October ni sarih ah khan hmasabik Hamas nih lemthlem in Israel kha a kah nan theih cio bantukin America nih nangan chewan ci kan ti ko lai cu Secretary of State Antony Blinken a rannak in Israel a kal bia va chim. American nangan chewan ci ṭha dirhmun lawng ka ra lo, Israel hrinsor thisa pakhat in ka ra a ti. Atu American ram i kan nangan chewan ci zong hi Israel mi a si. Six Day Wars lio ah, niruk ral tuknak lio ah a hum in kan hum lai, Israel cu kan cil dih lai an rak ti lio ah teinak an rak hmuhnak cu a bik in American thawng a si. Cu lio in nangan chewan ci cu Kissinger a si. Nihin kan ram harnak zong ah hin Laimi hi American kum 40 kum 50 rak um cang usalaw, sine in rak um cang usalaw, White House nak hin rak thu cang usalaw, tampi kan ram zong teinak kan hmuh hnga ti khi ka ruat ngaingai. Kan miphun dawtnak zong ngei chin u ti kha chim ka duh. Lawmhnak zong ka chim ṭhan ka duh. Zeicahtiah hika nanmah bantuk Khrihfabu pi puampi caan rak hmuh hi cu a har ngaingai mi a si. Lunglawmhnak chim lo in kum kho lo. Hi tluk i a sunglawimi nan Bible conference a voi khatnak ah keimah te lawng nan ka sawm cah ka lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duhmi a si. ZBC Khrihfabu cu a zan khatnak a chim cang bantukin kan miphunpi kan ai a kan awhtu Khrihfabu pakhat nan si. Cun a kan hruaitu zong kan miphun kan pale tampi, pastor te lei in si hna seh, zapi lei in si hna seh, tampi nan si. Keimah hi Hakha CCU ah rian a ṭuanmi ka si i Kawlram passport sen te aa tlaimi ka si. A kir zong ka kir fawn lai. Hika hmun te hin lawmhnak zong vun chim ka duh. CCU hi rak kan daw chin uh ti zong ka chim ka duh. Nihin cu kan ram ral tuk lio si caah kan ral tuknak ah hin ṭang cuahmah ko hna usih. Khrihfabu i kan pek mi te lawng hi kan pek ti ruat bak hlah usih. Laimi hi kan pe bak rih lo ti ka ruah cu. Khrihfabu te hna hi kan pek mi hi kan pek mi zong si lo. Kanmah tein kan rianṭuannak in thlakhat ah zakhat zahnih zathum cio kan pek sen kan miphun dothlennak ah hin teinak kan kalpi khawh lai. Cu bantukin kan ram a ṭha lai, kei zong ka tlung lai. Ram le miphun sersiamnak lakah the best politic cu education a si. Bible sianginn lawng si loin business sianginn hna kan tuah cang. Political science hna kan tuah te lai, computer science hna kan tuah te lai, IR international relation hna kan tuah te lai. Kanmah lawng kan tuah kho lo, nanmah bawmh kan hau. ICBC Khrihfabu nih hin CCU le CACC hi kum khat ah ting thong khat thong lengmang hi an kan bawmh. An percent chung in 1.5% ve, a hlan ahcun 2% an kan bawmh. Kan therapy an si. Nan kan bawmh khawh cio, zahan ah ka chim bantukin kan duh le duh lo si. Cucaah cun hika hmun te caan ka hman lio cu te cu lawmhnak he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. Ka caam chung zongah a ka dongtu Van Bawi Cin pa siseh, hika hin Sia Joel siseh, kum chung vialte a ka zohkhenh i ka lawm tuk. Cun hawikom dangdang khi hika hmun i caan ka hman chung sullam ngei tein caan a ka hmanpitu nan dihlak cungah, pastor te cung zongah ka lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh. Tunai kan chim bantuk khan kan chungkhar, kan chungkhat a si cangmi Pu Solomon cung zongah ka lawm ti kha vun chim ka duh i nangmah lawng an si lo, so phei Khrihfabu dihlak kan chungkhat an si ti zong kha vun chim ka duh. Tawi ten ka chim lai ka ti, tawi ten na chim lai lo tiah ka ti, a sau sual sian amah nan pu te lai ti zong kha hmasa bik a vun chim ka duh mi si. Thiang Thlarau rianṭuannak kong kha kan theih khawh tawk le kan banh khawh tawk kan herhmi si lai tiah zan thum chung cawnpiaknak he cun thawngṭha chimnak he kan chim cang i kum khat ah voikhat te tlangtar kan ngeihmi hi Zarhpini chun ahcun an kan chimpiak ah hin kei zong kaa lawm tawn ve. Cucaah cun nan tlangtar a simi Johan Thawngṭha dal khat caang hleiruknak ka te le nan tlangtar a simi thluachuah a rel zia thiam u si timi te kha tuchun ah hin vun chim ve ka duh i thluachuah rel zia thiamnak lei cu tampi an chim cang ko lai tiah ka ruah i tuchun ah hin thluachuah rel zia thiam lo ṭih a nunnak lei deuh khi vun chim ka duh. Tlangtar bantukin chim ka duhmi cu a thuk tukmi Pathian vel le lawmh hmang lomi minung thinlung ti si lai. A thuk tukmi Pathian vel le lawmh hmang lomi minung thinlung ungrateful mindset to deep grace timi hi tuchun ah kan ruah hna lai i Johan thawngṭha dal khat caang hlei khatnak in caang hlei li tiang ka rel lai i caang hlei ruk ah ka lan ṭhan lai. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ning in a si lo. Vawleicung i hrinsor ning in a si lo. Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a fapa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Caang hleiruknak a liam in a liammi a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang. A pahnihnak rel ka duhmi Timote cakuat a voihnihnak dal thum caang khat in caang nga tiang a si lai. Timote cakuat a voihnihnak dal thum caang khat in caang nga tiang. Ni hmanung bik kha an phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zomhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh i a rel lomi an si lai. Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh i a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khuasami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai. Hawi rawi a hmangmi an si lai, duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Ni hmanung bik minung thinlung minung nunnak umnak kong kha phun hlei kua in a langhter na rel ahcun phun hlei kua si ma kha kha tuchun ah dihlak ka chim khawh lai lo caah kanmah te zong rak rel ṭhan te usih ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan tlangtar Bible cacang hi a bik in Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih in a vel ngeihnak kong a langhternak kha a si i Pathian a simi pi kha a si lomi pi minung ah uri cannak kong a lianngan tukmi le a thuk tukmi velngeihnak kong a si. Thluachuahnak vun ti ding hmanh ka siang lo. Thluachuahnak men khi si lo. Velngeihnak kan i tlak lomi pia kan pekmi velngeihnak phun khi a si. Cu velngeihnak kong ka ruah tik paoh ah hin ka thinlung ah a ka su pengmi cu Pastor Wisconsin i pastor pa Radcliffe nih thonghnih le kum ruk ah cauk pakhat a ṭialmi Dark Journey Deep Grace timi a mui tukmi khualtlawnnak lam a thuk tukmi Pathian velngeihnak timi cauk a ṭial. Mah cu cu cauk a ṭialmi cu zei ruangah dah a ṭial kan ti sian a nu le pi le fale nih khan ṭial hrimhrim ti an hnek. Zeicahdah ṭial hrimhrim ti an hnek an ti si ahcun Pathian velngeihnak a thuk tukmi misual pa cung a langhnak kong kha a tlau sual lai ti an phan caah a si. Cucu zei kong dah a si kan ti si ahcun Wisconsin ah khin kan hnulei kum 20 hrawnghrang ti lawng a si rih. Thongkhat zakua sawmkua kum khat hrawng ah khan misual pa pakhat a min ah Jeffrey Dahmer timi pa a um i Cu pa cu Wisconsin mi sa ei pa, Wisconsin khuachia pa ti tiang i an auhmi pa a si. Minung 17 a thah hna i a innkhan chungah a thli ten a lak hna i America ram ah si o, Africa ram zong si lo hi, thlan liopi zong si lo hi, naite a si ko. Mirang holh in dismember an ti i a ban hi a ten hna i a phei hi an phei hi a ten hna i an sa hi a chumh hna i ei hna. A si taktak mi minung 17 a thah hna hnu ah an tlaih i thong ah an thlak. A tawinak tein chim ko ning law, thong chungah cun Pastor Radcliffe nih cun cu misual pa Jeffrey cu a va cawnpiak. Jeffrey nih hin Pathian Jesuh Khrih dawtnak cohlan hi a duh tuk ko nain a cohlang ngam lo. A sualnak aa ruah tikah hin keimah bantuk sualnak hi cu velngeihnak zong nih a co kho bal lai lo ti a ruah caah pastor pa sinah voi tampi a hal lengmang mi cu, cu na chimmi velngeihnak cu keimah caah hin tah a si kho ve taktak hnga maw? Is that for me too? Mah cu cu velngeihnak cu keimah caah a si kho taktak hnga maw ti voi tampi a hal hnu, a si kho ee. Jesuh cu na pat i na cohlan i na bawi na cohlan i na khamtu na cohlan i na zumh i na nunnak na pek ahcun nangmah bantuk misual ca ko han Jesuh Khrih velngeihnak cu a lian ngan khun a ti i, asiahcun vancung khua zong keimah ca a si ve ko lai ti a ti. A si ve ko lai. Keimah pastor pa zong nih hin ka din ka thiamnak in vancung khua kai khawh ding a si lo, velngeihnak thawng lawng lawng a si ti a chimh tikah 1990 kum li April thla a khat a cawnpiak May thla ni hra ah thonginn chungah cun tipilnak a va pek. Tlawmpal ah thonginn chungah cun a hawipa nih a thah i cu lio ah cun a funeral service zongah bia chimtu cu cu pastor pa cu a si i mi sa ei hmang minung 17 tiang a thattu pa nih Jesuh dawtnak a hun cohlan i Jesuh Khrih velngeihnak, Jesuh Khrih khamhnak a hun cohlanmi kha cu pastor pa nih a ṭialmi a mui tukmi khualtlawnnak, a thuk tukmi Pathian velngeihnak a timi cu a si. Nihin ni kan chim lengmang mi Pathian velngeihnak hi u le nau hna, minung lungluh sawsawhnak a chimmi a si lo. Pathian minung a run kan dawtnak hi tuahsernak in a si, a taktak in a si. Pathian a rak zum lo tu pa, catial thiam pa, professor pa, vawleicung mifim pa C.S. Lewis si. Pathian a zum lo cu si lo, Pathian um lo ti bak altu pa a si. Jesuh dawtnak a vun theih tikah cun cawnpiaknak zong tlawmte kan chim cang cak nolh ti lai lo, khuaruahhar in a nunnak aa thleng. Pathian vel ngeihnak lakah a duh bikmi cu Pathian minung i i cannak hi a si. Pathian minung ah i can timi u le nau hna ruat hmanh u a ti. Na uico te khi na dawt tuk i a ti. Nitlak lei ram ko uico cu an dawt tuk cu mu. Kannih cu uico sa hna kan ei cu aw. Uico sa ei hrim cu mi sei bak an kan ruah lai te ka ruah. Asinain hi tluk na dawtmi na uico te ah hin vun i cang law, na nih le nih lo zong aa thei lomi uico hmur bantuk khi va ngei law, uico mei bantuk te khin na mei ngei ve law, uico bantuk hin holh kho hlah law tiah in ti hna seh na duh hnga maw a ti. Ahohmanh nih kan dawt bikmi kan uico bantuk i can zong kan duh bal lai lo. Cu kan dawt bikmi kan uico nupi le va si le i pehtlaih peng zong kan duh bal lai lo a ti. Pathian cu ui minung uico i cannak nak khin Pathian minung i can hi cu khuaruahhar deuhmi Pathian velngeihnak a si a ti. Cu Pathian cu minung i a rung i can tikah kanmah sining te kha aa hrawm i Pathian lungput, Pathian ziaza, Pathian duhnak kha kan chimh i a kan dawtnak kha a kan chimh i cu Pathian lei ah cun velngeihnak in a kan kalpi i cu Jesuh Khrih a cohlangmi hna le a zummi hna cu Pathian fa sinak nawl a pek hna. Vawleicung i hrinsor ning fa si kha si lo, zumhnak in cohlannak in Pathian fa si a si i fa kan si ahcun zungzal nunnak rocotu kan si. Pathian bantukin Jesuh zong nih a co vemi thawhṭhannak le zungzal nunnak a comi kan si timi a thuk tukmi Pathian velngeihnak kong kha kan tlangtar nih a kan cawnpiakmi si ti kha philh hrimhrim hlah usih. Bawipa ka lawm tuk ti usih. Pathian velngeihnak kha thukpi in kan nunnak ah lut seh. John MacArthur nih velngeihnak kan timi hi mah sinak hlawt hnu lawng ah hmuh khawhmi a si a ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin thil panga minung i cannak kan velngeihnak kong ah hin a langhter. Pakhatnak cu sunparnak Pathian sunparnak a ngeihmi vialte kha a hlawt dih. Zeizong vialte thil ti khotu sinak a lianngan tukmi sunparnak a ngeimi vialte kha a hlawt dih caah a thih lai te Jesuh nih thla a cammi cu Johan thawngṭha le si cang nga ah ka pa vawlei ser hlan i nangmah sin i ka rak ngeihmi sunparnak kha atu ah hin na hmaika ah hin ka pe tuah. Mirang holh cun Father, give me back the glory I have before. Give me back timi sullam cu keimah ta rak si ko nain caan zeimawzat chung a tlau i ka pe ṭhan ti khi si. Jesuh Pathian sunparnak vialte lakpiak dih tiang kha a tuar a ti. He give up his glory. Sunparnak a ngeihmi zong sorry upatnak a ngeihmi zong dawhnak a ngeihmi vialte zong a tlau dih caah Isaiah 53 caang hi ahcun zoh kan duhnak hnga ding caah dawhnak le ruamra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua a chuak thiammi zong a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Mi vialte nih hlawtmi dirhmun tiang Jesuh Khrih zong aa cang. Vailamtahnak cungah an hlawt, a zultu lila tiang nih hlawtnak a ton a ti. He give up his rich. A rumnak zong a kaltak. Korin kuat pahnihnak dal riat cang ku ahcun nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruang ah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter aan duh hna caah a si. A palinak ah he give he gave of his authority. Nawlngeihnak a ngeihmi vialte zong kha a hlonh dih. Pathian nawlngeihnak zong vialte hngalh khawhnak kha ngei ko nain zeiti kan ti si ahcun Gethsemane dum thla cam lio ah khan a zultu pakhat nih tlangbawi hna khawh a pun pheh lio ah khan ti hlah mah kha kha kei ka pennak rian ṭuan ding si lo tunak chim ko si lo mah kha bantuk rian ṭuannak kha si seh law cu mu vanmi kha run in ka pa sek hal hnga i a run thlah hna hnga i Hi vawlei siangpahrang vialte cu an kut an ke ṭem ding kan tei ko hna hnga asinain cuticun siseh law a si khawh hnga lo cu ta. Kha a thil ti khawhnak a nawlngeihnak vialte zong kha a hlawt dih. A khon a zi ngeihmi vialte a privilege vialte zong a hlawt dih. A ṭhawnnak vialte zong a hlawt dih a dermi aa cang. Vailamtahnak kha an putter i a taktak ahcun a rit tuk rumro mi zong khi si lo. Voi 14 tiang a tlukpi. Zeitik ah dah Pathian pennak cu rat lai, Jesuh Khrih rat ṭhan lai tinak kong keimah zong nih ka hngal lo ee, ka pa lawng nih a hngalh ti. Zeizong vialte a hngaltu a simi kha a hngal lomi zong a khin aa cang. Cu bantuk a lianngan tukmi Pathian velngeihnak a si kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Jesuh minung a lomi a si lo, minung hrimhrim ah aa cang. A nu nih a pawi i nau inn chung in a chuak i puan in an zual ve. Minung bantukin letama a ṭuan ve i a pa rian a bawm ve. Nangmah keimah bantukin a paw a ṭam ve, a ti a hal ve. A mit a ku ve, aa hngelh ve. A chel ahcun a thin hung kho ve, a ṭah zong a ṭap ve, a thlan zong a chuak ve. Cu vialte nangmah le keimah nih kan ngeihmi vialte lak i a har bikmi le dawtnak zik a simi dawtnak cu Jesuh Khrih velngeihnak tiah kan ti lengmangmi cu a si. Cu Jesuh Khrih dawtnak cu nihin ah hin nangmah le keimah nih zeitindah kan lehrulh ve ti kha a biapi ngaingai. Chicago khua khin voikhat cu Michigan lek i vokkuang lawng kan ti lai maw lawng a kalmi kha hawi he an i pah i ti a pil. Passenger minung 393 bak an si. Michigan lek ah minung tam tuk an pil e ti an theih le cangka in Edward Spencer timi pa America tilio thiam pa zok zok thil aa hruk i cu ti chung a tlami hna cu a luhnawh hna i a pilh hna i pakhat hnu pakhat a khamh hna. Pakhat a chuah zok zok tein a lut a chuak a lut a chuak i minung pahlei sarih a khamh hna i cu hnu ah cun a celh ti lo. A kik tukmi a thuk tukmi si tikah khan a ke vialte kha thahri vialte a tlaih dih i a thih hlan lo a zeng. A thih lai ah kum 80 a si ah hin a chuah ni kum 80 a si ah hin interview an tuah. Zeidah na nunnak ah na philh khawh lomi a si ti an hal. Atu hi tiang dirhmun in invalid ka si. Ka kal kho lo, ka ṭhu kho lo, rian zong a ṭuan kho ti lomi ka sinak cu minung pahlei sarih nunnak ka rak khamh cah khan a si. Asinain kha pahlei sarih ah khan minung pakhat te zong nih kan i lawm tuk ee, nangmah bantuk nangmah ruang kan nung ti an ti bel lo i ka zen le ka bei zong hi ahohmanh nih an nikhat ni hlawh te zong in an nunnak man an ka pe bel lo. Mah cucu ka ca a fak bik a ti. A thuk tukmi Pathian vel ngeihnak nangmah le keimah zungzal nunnak kan pe i Pathian fa kan ser siangpahrang fa kan ser i kan thih tikah zungzal nunnak chung khuahar in Pathian Fapa Jesuh Khrih bantuk kan si te lainak sualnak lo nak kan umter te lainak Pathian dawtnak vel zei ngei zei rel lo um hi cu hna bantuk cu kan si ve ti kha a chim duhmi cu a si. Timote cakuat chung i kan vun relmi kha ṭha tein ngai hmanh u le nau hna. Pathian velngeihnak zeihmanh a rel lomi minung thinlung ungrateful mindset a si. Dawtnak zeihmanh a rel lomi thinlung kong a si. Cucu ni hmanung bik ah khin a si te lai ee a ti. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi, lung a puammi an si lai. Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh ah a rel lomi an si lai. Ma cu kan si ve ko lo maw tu hi ti ka ruat. Lawmh a hmang lomi, Pathian sin lawmhnak bia zong chim a hmang lomi, Pathian thangṭhat zong a duh lomi, Khrihfabu ngan pian ka chim lengmang ko lai. Khrihfabu hi ngan poah ah ṭhan a si lo ee ti Spurgeon nih ti ka ti kha. Zei si ka ti? Phin a si a ti kha. Phin khawh nan si aw. Pathian nan panh ning, Pathian bia nan duh ning ka zoh tikah hin nan i biatak lo ahcun nan rawk dih lai, kan rawk dih lai. Kan miphun zong hman awk kan um lai lo. Pathian ah kan i fonh lo ahcun kan naingan zi tama zong an kan luatter hlei lai lo. Anmah zong Pathian an herh hmasa. Pathian kan panh hmasa a hau. Biaknak zeihmanh a rel lomi an si lai ti Laimi kan um chin lengmang. Mah zawn lawng aa ruakmi an si lai, a hakkaumi an si lai, aa porhlawmi an si lai, a lung a puammi an si lai, a ti chinchin. A mak taktak khi si. Kan kong dara a chim ti awk in um. Zei ti rih? Tangka a duhmi an si lai i Pathian nakin tangka kha an duh deuh lai a ti. An nunnak dihlak an hei kawlmi kha cu Pathian khin thinlung a um ti lai lo i biaknak kha lenglei sawsawh khin an hei tlaih men lai i an thinlung zakhat zakhat an chiahmi cu tangka khan a si ko lai ti si. I ruat ve hmenh kan si pah ko lo maw ti ka ruat. Pathian hi kan rian tak maw kan thinlung am tak maw zan ka chim bantuk khan hi vialte income kan ngei ah hin Bawipa ca ka tuan ve lai ti kan ruat tak maw? Voikhat cu London ah hin bank an bauh i cu bank chungah cun bank i rianṭuantu nu nih tangka aa khonmi England sterling pawng ting nga bak um. Mah cucu sep-bok bantuk chung khan a chiah i bank ah cun a tlau lai lo, an la kho lo ti ruang khan bank ah a chiah. Bank an vun bauh i a sep-bok zong cu an lak i an bauh piak tangka an lak dih lio ah a chimmi cu a si kan ti si ahcun Everything I had was in there. My whole life was in that box. Ka ngeihmi vialte cu cuka cun pei a rak um cu. Ka thinlung le ka nunnak dihlak kha khi kuang chung te khin ka chiahmi pei si cu. Atu an lak cang zeitindah ka nun ti lai tiah a ti. Minu a nun chung a nunnak a thinlung kha cu bank chung a rak ummi Sebok chung a tangka lawng te khan nifa zanfa um zungzal ko amah bak nih tette khan. Asinain mifir nih an bauh khawh, an fir khawh, an hrawh khawh tikah cun a dih bak zeihmanh nunchan ngei loin um. Kan nunnak hi vawleicung thil i kan chiah dih si ahcun tangka lawnglawng kan kawl kan duh si ahcun Bawipa zeizat kan tuah khawh ve lai, zeidah Bawipa nung hna seh tiah kan duh ti kan um kan ruah lo si ahcun kha bantuk minung kha kan si lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai a ti rih hoi. Cu hrimhrim cu hmaan tuk. Pathian nih hin zarhkhat chung ah hin suimilam pathum maw pali maw hi ti lawng he a kan hal. Thantlang peng holh lakah ka uar bikmi cu Pathian ni ti si. Kan nih Hakha nih cun zarhpi ni tiah kan ti si ko ti. A general tuk. Thantlang peng le Mizo nih cun Pathian ni an ti. Kanmah ni si lo Pathian ni si cun hin bantuk hi. Pathian ni ti le cangka mah duhnak tuahnak ni hman cu si kho lo cu. A zia zarhpi ni zing theng an nan fel. Tu zing han Pathian um deuh. Zia zan pumh ah ta Pathian um lo maw? Khrihfa upa pawl zong kanmah member zong ka ti tawn hna. Zia zan pumh nan huam lo. Zan pumh Pathian um deuh lo tiah nan ruah ka ti tawn. Ka hei chim duh ngaimi cu Pathian kan thinlung i um lonak kong kha a si. Nuamh deuhnak kha kan duh. Nupi papi zong mino lawng lo zarhpi ni hrawng i barbecue va kan i nuamh khawh tuk cu. Lekkam hrawng va kal khi kan i nuamh khawh tuk cu. Very very small thing a hme timi a si nain very practical thing a si hi. Zarkhat ah Bawipa nih suimilam zal 68 a kan pek. Khrihfabu nih a hrihmi pumhnak Pathian thangṭhatnak cawnpiaknak ahcun zarkhat ah suimilam pali maw panga maw a si. Zal 68 liangluang an pekmi ah suimilam zal 60 tel khi nangmah ca hmang ko law pathum pali tel cu na siang lo maw Bawipa caah. Thil hme te vun chim lengmang kha a tam tuk lai ca khate hna kha kan nunnak ah ṭih a nungmi a si. Cu ti a simi hna cu zeitluk in dah ṭih a nun kan vun zoh hmanh lai i cucu khika dah kan hmuh. Deuteronomy cauk dal 20 dal riat khi a dihlak an rak rel teo. Caang 60 le caang riat um a tam taktak. Tuni ka chim dih ahcun nan ka zaih lai. Zeitindah chim kan ti si ahcun Deuteronomy dal 20 dal riat caang 10 le caang 7 ah zeizong vialte nan ngaih teng tung zong i kan pa hi Bible le thiam tuk ka ti. A fak ngai cu bia hi ti. Zeizong vialte nan ngaih teng tung timi hman cu kan lai adverb aa dawh tuk mi mu. Nan ngaih teng tung zong i Bawipa nan Pathian cu lunglawmhnak le thanuamnak he a rian nan ṭuan lo caah a thluachuah a rel zia nan thiam lo caah ti khi do si cu atu kan tlangtar kha. Hi tluk vel ngainak, hi tluk thluachuah a kan petu, rel cawk lo a kan petu Bawipa kha zeihmanh rel lo caah a tang le a vun ṭial thluahmah, a cung zongah a ṭial. A tam tuk ca ka duhnak te ka lak hen lai mu. Caang 60 le caang nga, caang sawm caang si ahcun cun hi miphun hna lakah hin daihnak nan hmu lai lo. Lungrethei le mithram dernak le hnamei donghnak an pek hna lai. Nan nunnak ca hnangam ti um lai lo. Mah cu nihin America ram i zawtnak depression kan timi kha si cu. Pathian nun pek lonak nih, Bawipa thinlung pek lonak nih, singun chawva zong sian lonak nih a chuahter laimi cu hnangam lonak, lungretheihnak, zeitik hmanh nuamh khawh lonak a si lai. Pathian dawtnak a ruat i Pathian dawtnak aa lawm i Pathian a thangṭhatmi hna vawlei cungah aa nuam bikmi an si ko cu. Vawlei lei tuak ning hrimhrim an tuak ahhin psychologist pawl, sociologist pawl nih an tuak hrimhrim ahhin biakinn a phanmi minung hi an thinlung zong aa nuam deuh ti si ko. Va zumh lo men ah khin chan sau ruah le nuam ruah men ah Pathian cu biak ding si te ka ruahmi si. Asian Satan nih a kan hlen i a nuam taktak lo mi thil kha a nuam tuk, a nuam tuk kan ti cu cun he a kan thlah tawn i cucu kan ca ṭihnung a si. A cunglei Deuteronomy dal dal 28 caang 22 khan zoh i hmanh a si. Bawipa nih ngornak, taklinnak, phinnak le niritnak, nirit zawtnak khoi hna cu ka thei bel lo cu. Lungmih pawl khi si rua. Niritnak, rocarnak, thutnak le buarnak in an hrem hna lai. Mah cu bantuk zawtnak hi mah chan lio Bible chan lio ahcun aa lawm lomi, a hakkau tukmi pawl nih an tonmi thil a si ti si. Nihin kan chan i lephiat zong si pah si lo hngalh lo. Lungput ṭhat lo tuk a cheu kha cu le phiatnak si ti si cu. Thantlang ah Bible conference kan rak kal i an i ceih ngaimi cu mi kong na ceih deuh mi na thang na chiat deuh ahcun na lei phiat lai khah ti an i ti lengmang ti si. Vanchiat i kan tonmi zong um bantukin ruahnak ṭhalo kan hei ruah tikah khin a herh lo herh lo kan va tuak tikah khin kan nunnak kan strategy cu nih cun a donghnak ah zawtnak ṭhalo chuahmi kong te hna kha chim. American ah hin minthang pakhat mirum taktak cu Howard Hughes timi pa a si. American ram ah a rum bik a rak si. 2.5 billion a rak ngei. A tam ning hamak taktak cu. Atu i CIA te hna rian ṭuannak hen ni cu zung i kaimi si a leng minung zong nih khin ṭuan khawh si kaw. CIA vialte rian ṭuannak an lu cozah tiang nih heh tiah ruahnak an hal i tangka tampi an pekmi pa a si. Video khuai vialte a chuah vanlawng lai a rak tuah i private air flight bak a rak ngei i cucu a bik in American khualtlawnnak a tam bik an rak hmanmi airline a rak si. Hotel a ngei, casino a ngei. Asinain a nunnak ah Pathian hmunhma a ngei lo. Kum 15 te hrawnghrang lawng kha vun i nuam i tlawmpal a nupi he an sinpi lo an i si. Inn a um lo in hotel hna khin a va riak i a thinlung a zaw tuk i aa nuam lo tuk ah khin hotel ah khin angki a thil vialte aa phoih dih i thil zong hruk kho lo tiang khin um ti si. A kholh zong aa kholh kho lo, a ha hmanh aa ṭawl bel lo ti si, ha hmanh ra ṭawl kho lo ti si. Cu bantuk cun a um i a thi ah hin peruk le lem ah pali a sangmi kha peruk le lem ah pakhat a zor ti si. Pawng zan hi leng a ritmi pa kha pawng 90 le pawng khat a zor ti si. Mr. Huis a thi e ti an ti a chungkhat a hawikom nih an va zoh hna lio ah hin khoi hi dah Mr. Huis cu si ti an hngal lo ti si. Zeicahtiah amah zong kha lo ti lo. A thih lio ah hin a nupi le a fale pakhat te hmanh an mitthli zong a tla lo. Casino, California casino umnak belte ah kha kan pupa a thih caah daite mi pakhat te Mr. Huis upatnak ding caah daiten kan um lai an ti ma cucu anih ruak upatnak cu si an ti. Vawlei cungah mirum bik a si nain vawlei cungah aa nuam lo bik a si. Hakkauhnak, duhfahnak, Pathian velngeihnak zei rel lo hi cu vialte kan cungah a tlung khomi si ti kha a kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah Deuteronomy dal 28 a cunglei na rel si ahcun Pathian dawtnak a theimi hna nih tah zei bantuk dah an hmuh ve ti kha a kan chimh. Caang khatnak in caang ruknak tiang kha duhnak te ka vun rel hmanh lai. Deuteronomy dal 28 caang khat in Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kaan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa Pathian nih aan chiah hna lai. Cun Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih ahcun hi thluachuahnak vialte nan cungah a phan lai i aan zulh hna lai. Caang hra caang 12 ka vun pe ṭhan ahcun cun vawleicung mi vialte nih Bawipa min in kawh nan si kha an hngalh lai i an in ṭih hna lai. Miphun tampi cu nan cawih hna lai, sihmanhsehlaw ahohmanh nan cawi hna lai lo. Caang 13 caang 14 ka vun pe ṭhan si ahcun Bawipa nih nannih cu mei ah si loin lu ah aan ser hna lai. A zik ah nan um zungzal lai i a hram ah nan um bel lai lo. Cucu Bawipa thluachuah rel zia a thiammi hna an nunnak i an tin an co dingmi kha a si. Bawipa velngeihnak cung aa lawmmi hna, Bawipa thangṭhatmi hna cung i a tlung dingmi thil kha a si. American ah han dawr tampi um i an dihlak gawt in an theih bantukin zarhpi ni an on. American culture lakah aa nuam lo ngai ti ka ruahmi cu hi zarhpi ni i rianṭuan le dawr on hi a si. Europe ah cun zei compact hmanh sia an zumhnak in American tluk in an va pian thar lo hmanh ah khin dawr vialte zarhpi ni an khar dih. Zarhpi ni ah hin dai tein um aho hmanh khi leng ah va chuah i vai nuam le supermarket va kal um lo nuam ngai te ka ruah. Mah American supermarket vialte lakah khin nan ngia bel ma ngia bel lo ka thei lo. Zarhpi ni ah zeitik hmanh ong bel lomi cu Hobby Lobby khi an si. Hobby Lobby timi inn kan ṭamhnak dawr ngan pipi khi zeitik hmanh zarhpi ni an ong lai lo. Zei ruangah Khrihfa ṭha an si caah si. Pathian dawtnak a theimi an si caah si. A derhtu pa David Green hi Atu Oklahoma i pastor pakhat pa i a fapa a si. A pa nih a chimh piak peng hna cu ka fale vawlei cungah hin suingun chawva kawl ko u nung ko sihmanhsehlaw hi nan ngeihmi vialte cu an dih lai. Only what is done for Christ will last. Jesuh Khrih ca nan tuahmi lawnglawng hi a hmunmi a si lai ti kha philh hlah u tiah ca ungzal hna. A u a nau le pastor an ṭuan Pathian rian ṭuan anih cu business ka tuah lai a ti. American dollar zaruk in business tuah aa thok. Zaruk mu a tlawmte cu kan hnulei kum kum 20 30 vei khi dok a si ko cu thok cu ko sawm si hrawng hrang thok mi do si ko cu mi khi khi. Dollar zaruk i business thok cu Pathian sia thlah cam. Kei cu hi ka hmuhmi hi keimah nuamhnak kha ding ca si lo ca keimah ca ka khonmi cu an lo dih te lai i Bawipa ca ka tuahmi lawnglawng hmun lai ti ruah caah Pathian ca ka ṭuan tiin a ruah. A nu nih bia hal tawnmi cu ka fa kha rian na ṭuan si ko tangka na hmu si ko Bawipa ca zeidah na tuah Bawipa ca zeidah na tuah lai What are you doing for the Lord tangka na hmu si ko zei inn dah naa cawk lai zei motor car dah naa cawk lai a hal bel lo ka fa Bawipa ca zeidah na tuah lai ka nu ka ruah peng ko ti cu thongkhat kua sawm si dollar zuk i aa tuahmi cu a ṭhang a ṭhang a ṭhang ciammam tuah cun more than 6 billion asset an ngei million thong ruk leng a ngeimi an si cang American state 48 ah dor thong khat le pakhat an ngei tu hin cu Hobby Lobby cu Pathian an upatnak ah kan employee pawl zong zarhpi ni ah biakinn a kal dih hna seh Pathian bia dih hna seh an ti zarhpi ni ah zeitik hmanh an ong lo an hmuhmi chungin half hi cu 50% cu Bawipa ca kal seh ti khan target si an company target si chim duhmi cu Hobby Lobby nih a miakmi company paoh i 50% cu Bawipa ca kal seh an ti an company value an i chiahmi cu pakhatnak ah honoring the Lord in all we do zei bantuk thil kan tuah poah ah Bawipa upatnak ca siseh an ti a pahnihnak cu offering pekchanh pathumnak cu serving a rianṭuan palinak cu sharing the Lord blessing Bawipa thluachuah an hmuhmi kha philh lo ti nan tlangtar bantuk hin a rel zia thiam i midang ca le ram le miphun le sifak santlai hna cam a Bawipa ca pek a si. Cuti rian a ṭuanmi cu vawlei cungah aa lawm bikmi thluachuahnak Bawipa zong nih a pekmi hna an si. Dawtmi le pau le nau hna Pathian nih a kan velngeihnak hi na motor-ka na inn sawsawh khi cu ka chim duhmi si lo. Zungzal nun a kan petu Pathian kha a sunpan a zong vialte kaltak in minung uico i cannak nakin a har deuhmi minung kan sining ah aa cang i zong vialte a ngeitu kha a ngei lotu aa cang a ṭhawngmi kha a dermi aa cang i zungzal nunnak a simi a thi kho lomi kha thi khomi aa cang i fahnak a thei kho lomi kha minung nih fahnak pek khawhnak ah aa cang i a dawtnak a vel a thuk bik kan auhmi nang cu Pathian fale kan si mi sawsawh kan si lo aho kan si hngal usih tiah thiangthlau kong kan chim cang kha. Cucaah vawleicung singun chawva sawsawh ruangah Pathian dawtnak hngal loin Pathian thluachuah rel zia thiam loin a vak sawsawh ding kan si lo. Na vah sual ahcun cathiang nih fiang tein a kan chimh kha kan ton dingmi ṭih a nung. Pathian dawtnak thluachuah rel zia kan thiam ahcun thluachuahnak kha Bawipa na kan umpi lai. Kan miphun hi tunu kum 50 kum 100 ahcun Bawipa thluachuah rel zia kan thiam si ahcun khuaruahhar in vawlei Bawipa na kan hman lai. Africa ram hna khi kan ceuter lai, Asia ram tampi kan ceuter lai, kan miphun kan ser lai. America ram zong ah hin tu ka chim bantuk in ka hmai ka chim bantuk in Anthony Franklin te hna bantuk, Kissinger te hna bantuk America ram zong ah a lu a tlaimi hna le ram le miphun ca zong santlaimi kan si lai caah Bawipa thluachuah rel zia thiam ko sih. A thuk tukmi Pathian vel ngeihnak hi zeihmanh a rel lomi lawmh zia chim zia thiam lomi zumtu sin hlah usih. Lawmh zia thiamtu thluachuah rel zia thiamtu si ko si ti kha thawngṭha bia nih tuchun ah a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak kan nunnak Bawipa thluachuahnak a pek i kan nunnak ṭhannak le lawmhnak le thluachuahnak ca si khawhnak kha Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. ṭialmi nih philh hin hlah u. Nan ca khamhbawi himnak, nan ca khamhbawi himnak, amah sinah laksawng pe u. Bawipa cu chinter u, Bawipa cu chinter u. Vawlei miphun zakip vialte Jesuh hlorh cio ko u. Jesuh hlorh cio ko u. A lianngan bik Bawi si ko seh. Bawi Bawi cu chinter u, Bawi cu chinter u. Vancung mi thiang mi hna he khin amah cu kan biak lai, amah cu kan biak lai. A zungzal hla kan sak ti lai. Bawipa cu Bawipa cu chinter u, Bawipa cu chinter u. Caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tutan zar ah ngaihchiatnak kan tong. Pi Par Hoi i a chuahpi a u nih kan hmuh. A u nih siseh, Pi Ngun Ṭha Ṭial Hmawngtlang i a chuahpi a ṭa nih siseh, Pi Tintin Khuabung i hringtu a pa nih siseh, Laitlang lei in an kan liamtak hna. Tantakmi chungkhar Bawipa nih in hnem ko hna seh. ZBC Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih hnemhnak hnemtu a sinak kha nan cungah langhter hram ko seh. Thawngthanhnak a pahnihnak i April ni 18 le ni 20 kha cancel ciami a si caah khakha nan kan hnawhpiak cio nak lai Bawi Khrih min in kan in nawl hna. CE building thar saknak ca family pakhat nih 300 cio le single zong nih 300 cio thawh ding kha thawh khawh a si cang. Zeitik caan paoh ah thawh khawh a si cang ti kha thawng kan in theihter rih hna. Nizan ah khan Vuangtu Laitlang ah lungbun in tluangram lei a kalmi khua lei a tlungmi motor accident nak a um i minung pahra hliam an tuar i pakhat a nunnak a kan kaltak. Minung pathum kha a pawimawmi an si caah Aizawl ah an lanhpi hna i minung paruk hi Saiha an tang ti kan theih. Pu Mang Cung timi hi nitlak lei Zophei nih cun nan theih cio lai ka zumh. Amah nih khan Pa Pathian sinah motor accident nakin a nunnak a kan liamtak ti kha thawng kan theih. An zapi te caah a kaltakmi chungkhar caah a zaw a hrammi a tuarmi hna caah kan zapi tein thla campiak hna usih. April 27 ah Women Ministry nih fan kawlnak le CBC USA nubu rianṭuannak caah lucky draw phawtnak an ngei te lai. Khrihfabu nih thazaang rak pe cio hna usih. Midang bu zong nih an zuar lai caah khan midang bu nih an zuarmi ah thazaang pek lo ding in kan in nawl hna. Kanmah bu te kha zei ruangah Khrihfabu cio an phawt ciomi a si caah midang bu nih an in zor sual hna ahcun nan cawk hna lai lo ti te kha thawng kan in theihter hna. Kan i lawm tuk. ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Kan dihlak in dir hna lai. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun Bawipa tlang thiang ah a kai i amah thangṭhat i Pathian thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, hika hmun ah ra kho loin online in Bawipa thangṭhatnak a rak i telmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau fimchimh lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.